maksudena dalam kandungan jodoh nan nandi tentukan antah kok burua antah kok ilo suratan tangan nan membawakan antah kok burua antah kok ilo suratan tangan nan membawakan ayah jebunda ampunkan dina jika bangsa ampunkan dina angkara sakit jodoh jumati siaka dapi kemana jebunda ampunkan dina jika bangsa ampunkan dina angkara sakit jodoh jumati